Ta lo korekto lokual ku gobièrnu a hasi. Nos ta un pais demokratiko unda ku bo tin diferente bos den un pais i mi ta kere pa finalisá ful e proseso hurídiko i skucha te na final kiko ta e pensamentu ku ta biba den e kaso aki di Kasatsi ta lo korekto pa hasi i mi ta kere ku gobièrnu a kana korekto, a hasi korekto i awor ku e proseso ta sigui i manera bo sa tin un lei tambe den parlamento ku tin ku wòrdu atendí kuné ora ku na su turno yega. Pero ya, esaki ta democracia ku nos ta biba den i mi ta kere i e ta asina tin ku funshoná tambe. Ya, kon e sentimentonan ta awe? Bèn, mi ta kere e sentimentonan ta uno, den e sentido di pais mi ta kere ku nos ta komprondiendo mas i mas kon nos tin ku ta huntu komo pais. I e momento aki tambe mi ke us'el pa hasi un yamada na e komunidat kompleto, na e iglesianan, na e Grupo Orguyo, na tur esnan ku ta den pais akinan pa nos bini huntu, pasobra ta di e forma aki nos ta konstruí nos pais, na mesa, dialogando, papiando ku otro, saliendo di un forma pasífiko i interkambiando nos pensamentunan. E pais ta manera un famia. Famia, bo ta sinta na mesa, bo ta sali for di bo disputanan i bo ta kontinuá bibando huntu. I pais ta meskos. E idea no ta ku ora nos tin un diferensia di opinion ku nos ta bai for di otro zomaar. E idea ta ku nos ta bini i purba na haya otro mas ku ta posibel. I mi ta kere ku awe ta mustra ku di parti di gobièrnu a pone e tono pa finalisá algu pasobra den komunidat tin enan e bosnan diferente ku ta buskando pa sa mas mihó kiko lo por bira e mihó forma pa nos por kontinuá riba e área akinan. I atrobe mi tin di bisa la hasiel e bon i mi ta kere ku ta e momento awor i si e no bin di gobièrnu mi ta kere e lo tin ku bin di parlamento pa yama e komunidat den su totalidat, e gruponan ku tin e diferensia di opinion aki pa bini na mesa, ban dialogá i ban mira kon nos ta bai pone esaki den otro. Tin un lei den parlamento, kasatsi na kaminda, pero no ta stroba nos ku nos por bini na otro, na mesa huntu ku otro i dialogá ariba e tópiko aki. Ta importante pa nos kresementu komo pais, pero tambe pa nos futuro. I mi ta kere di e forma aki nos ta mustra na e generashon ku ta sigui nos e tipo di seriedat, pero tambe e forma kon nos ke sigui konstruí nos pais. I Brian, mi tin ku bisa esaki, hopi hende tin masha difikultat pa papia riba e tópikonan aki pasobra nan ta hopi difísil, pasobra tin diferente bos den komunidat i tur ta skèrpi ariba e puntonan asina aki. I ami no tin e difikultat einan, mi tin mi standpunt kiko mi ta pensa, mi ta purba na splik'é mas kla posibel, pero na un forma di rèspèt, pero buskando i hayando otro riba e tópiko aki. I mi ke bisa esaki tambe pa finalisá. Mi tin di duna merito na señor Mansour con cu el a pone su disculpa na e comunidad cristian di un articulo cu el a saca y cu el a bay contra di e comunidad cristian di tal forma y mi ta kere cu ta esey ta e forma. El a duna su disculpa, el a trece dilanti y mi ta kere e ta un key player tambe den esaki pa bini na mesa Sinta, dialogá bo puntonan, bo diferensia di opinionnan, bo pensamentunan kon pa hasi esaki anto pa djenanan bai padilanti. P'esei na mesa ta importante pa bo hiba e diálogo aki pa bo por habrié for di otro i splika den plaka chikitu mirando otro den kara, wey, unda nos ta bai yega, unda nos kier yega konstruyendo nos pais. I mi ta kere esaki ta e mensahe pa awe ku Nos komo pais, komo pueblo tin ku bini huntu ariba tópikonan ku ta difísil. Nos no tin ku bai for di otro. Nos tin ku bini na mesa, topa otro, enfrentá otro i dje nan sali ku un forma nobo kon nos ta kontinuá na biba huntu ariba un pais apesar di nos diferensianan, ideologianan i nos pensamentunan.